Moinsen, haut spille mer erëm Mario Sunshine. An zwar muss mer nëmmen a 7 Shines hunn. Déi letzt Kéier hat ech zwar nach 11 gesot, mee ech hu kind of aus Versehen 11 Shines agesammelt. An ja, also ech erkläre elo wéi ech déi 4 Shines gesam aus, also like ech hunn se gespawnt, da war ech sou okay, Ech sammelen se lo einfach an da kann ech jo erklären wéi ech se krut. Déi eng ass halt, well déi Glocke war jo dreckeg an déi muss een halt propper man, dat dauert bëssen. Hei kënns de iwwregens drop mat der Rocket Nozzle an du kriss halt da spawnt d'Schein hei ënnen, also hei halt do driwwer, dat héiert een esouguer nach. Ähm, oder ass nach do? Ah nee, dat ass déi drënner. An fir halt dohinner ze kommen, kënnen halt net normal dohinner. Du musst eben, also du musst e bestëmmte Kanal halt huelen. Also hei halt, zack, ups. So. Ech einfach zack dohinner. Springen halt hei rop an dann huelen Schein pretty much. Hei ist noch alles keng méi, hei ist keng méi. Dann han se lo collected. Déi fléit halt bëssen driwwer, vu que dann sou weit rop gekickt gëtt, kréien se automatesch. Ähm, wéi der villäicht wësst, sinn zwee Glockentürme do. Heescht, lo halt déi zweet Schein. Also dat, esou hat ech déi éischt halt krut. Ech hunn halt net opgeholl, well ja, et wollt off-cam also ech wollt nëmme e bësse kucken, wou se ongefähr sënn. Ech well elo schlussendlech awer googlen, wou déi meescht sinn, well et sinn awer e puer, déi erëm e bëssen nasty sinn. Ähm, déi zweet, den zweete Glockenturm ass jo hei. Hei muss een halt och, oh. Okay. Hei muss een halt och kucken, ähm, als ech mal rop ze kommen. Äh, na. Zack. Kënns halt erop, muss der och proper. Anscheinend spawnt dës Kéier ganz uewen op dem Glockenturm. An fir déi ze kréien, muss een da kind of Akrobatik hei maachen. So. An dann halt, déi wär halt hei driwwer an dann sou hei ongeféier ass se halt gespawnt. An jo, voilà. Dat war déi zweet. Dann déi drëtt war ongeféier, ech muss e bësse sichen. Nee. By the way, mat den Secrets, déi ech am letzte Part, wou ech gesot, ech géif dat off-cam nokucken, effektiv war do näischt. Bei dem enge Secret bei Plaza de la Palma, mengt ech war et, do war nëmme fir One-Up ze kréie bei der Throw Stage, wou déi Piantas sinn. An déi aner Stage bei Noki Bay, do war guer näischt méi. Mee ech weess net, ob ech do Mandela-Effekter war. Ech war sou sécher, dat ech do iergendwou eng Shine héieren hunn. Hey, boah, kinda weird. Ähm, boah, lo weider. Hei héiert der wahrscheinlich schon och eng Shine. Déi ass hei. Also, do. Fir do drun ze kommen, muss een mat deem Typchen hei schwätzen. An hie mécht halt dat do. Schmeiss mir eine Münze rüber und ich werfe dich. Du gëss ihm eng Münz. Hie yeetet dech hei ran. Lo bass de hei an lo sinn ech mengen ech gezwongen d'Scheiwen ze sammelen. Voilà. Ähm, sou ginn nach déi Kei elo. Mee ech hunn se jo schonn. Heescht, fir wat kann ech hei sichen? Ja, okay, why not? Ähm, dat war halt elo déi drëtt, déi ech halt sou kricht hat. An déi lescht, déi war... Ech weess net, ob een sech halt... Ob, also mir waren eng Kéier an dem engen Haus, wéi Kësten zerbrieche misst. Ähm, ganz zwar dohannen. Et war hei dran. Wir müssen halt Kësten zerbriechen, da krut mir eng Schein. An wann du ragees, ass halt nach eng Competition und du mussen se erëm futti maachen, fir eng Schein ze kréien. Mee lo sinn d'Këste erëm anescht. Kréien dofir elo etwas. Ech erwaart einfach en zweeten Deel. Okay. Äh. Nee. Nee, Mann, ist okay, das ist schon fertig. Egal, ob man stierwen net Karimo wannen halt. Ja. Cool. Oh, cool. Gut. Dat ass sou Betrug. Ma oh mein Gott, Mario. So. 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 Egal, ist ganz easy. Schon zwar wann enker verkackt hat. Luca, uh, war déi selwecht. Ah, dat ass en anere Pattern gewiescht. Okay, ja, mee esou krut ech halt déi aner, voilà. Lo konnt ech se am Fong all weisen, ausser déi eng, well déi halt net méi, also déi zwee bei de Glockentuerm, well déi net méi respawnen, mee bon. Sou, an lo kënnt de wichtegen Deel. Lo gi mer eis all déi aner sichen, déi eis nach feelen. Ech sträich ech mer extra nach opgeschriwwen, wéi eng déi da waren. Sou, elo. Eng Shine ass halt, déi meescht sinn alles kleng Secret Stages, Minigames, sou wéi mer deemools schonn ee gemaach haten, déi Slide do mat dem coole Pin. Fir déi nächst, déi mer eis siche gi, also ech maachen d'Reihenfolg bësse random halt einfach, ass am Fong mir egal. Police Station, wou déi zwee Poliziste waren, dat war jo hei dohannen. Sprénge einfach bei si an do ass jo eng Dier, do kann en duerchbasten. Tada! Kënnt rem cool Musik. Um, an ja, das ist pretty much ein Water Slide einfach. Ah, stimmt, ich will die Nummer 13. Ah, sie will wahrscheinlich das Schei durchbasten. Echt? So. Oh, bist du gesprongen? Oh Mann, ey. Nochmal. Am Anfang muss ich ja nur kind of riicht halen. Nach was dumm dafür. Nochmal. Ah ja, by the way, es fehlen da lo nach halt äh, sieben Scheiß. An net sinn net alles easy ones. Et sinn der puer dobäi, déi easy sinn, mee et sinn der zwee, wou ech Angst hunn. To be honest. Allez, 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 allez. Oh, oh mein Gott, Mann. Gutt. Déi sträiche mer dann. Ech mengen, mer gi lo mol nëmmen déi easy ones sichen. Mer hiewen eis den, den heavy stuff fir de Schluss op. Sou, déi hu mer méi. Ähm, déi nächst. Dofir brauche mer d'Rocket Nozzle. So. So. Äh, ah nee, dat war eppes, wat ech hunn ech dat on cam gemaach davon. Ah nee, waart, wat fir Rocket Nozzle? Hei ass nach eng, by the way. Hei irgendwo ass en Treasure. Irgendwo hei ass en Treasure, waart kurz. Lass mich einmal vom Land besuchen. Ich nehme so viele Pilze mit, wie ich tragen kann. Ah. Einfach random, einfach so. Die spawnt ganz dohannen. Like, du wenn sie doch googlen, weil ich wusste, dass so Sachen noch kommen werden. Einfach why. Ah, stimmt, dann schon den, also das ist natürlich nicht praktisch. Warte, ich mach Dreifachsprungkontakt. Und zack. So, das auch gemacht. Bleiben nur noch sechs. Hm. Muss Nuzzle halt darum sicher und do. Nee, das ist fein, I guess. Äh, da, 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 Rocket. So, mer mussen awer op déi selwecht Plaz. Oh, Mann. So, mussen kind of op déi selwecht Plaz goen. Hm. Hunn ech dat virdru gesot gehat? Ech si mer net sécher, mee déi eng Piantas hunn och elo gesot, si géifen déi Wanted-Plakater vu mer erofhuelen. Heescht, jo, mer sinn gutt ugesi erëm hei. Sou. Dat ass den aneren. Ech hat dat deemools och scho mat Ground Pound gemaach, mee ech wousst halt net, dass de ganz rop muss goen. Mee vun der Rocket hier kann dat iergendwéi awer rausgesinn. Mee bon. Dowéinst awer mat am Verlo. Sou. Deen ass och gemaach. Nach 4. Jo, zum Schluss muss man nämlech theoretesch 96 Shines, mee vue que dat Bowser Shine jo ganz zum Schluss kënnt, logescherweis 95, heescht lo nach 4. Ähm, ne, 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 muss ich iwwerleeën. Als nächst muss man op déi Lone Island dohanne, mengen ech war et. Dat ass halt och nees eng mega random Shine. Fir déi déi sech nach un Noki Bay Secret Shines déi do enker Bescheed wëssen, déi wossen wat ech mengen. Allez Mario schwamm. So, ech kucken hei. Bin awer mengt ech war dunn falsch Island. Sinn der jo alt puer hei like ja. Ka passéieren. Ähm. Aus hei. Ähm. Dat zum Cut wär wierklech nach méi Shines déi hei gewiescht wär, well ech hat wierklech net vill hei gemaach, mee anscheinend net. Aua, also net aua, mee like, jo. Okay, wat? Gëtt nëmmen nach eng aner Lonely Island, an déi ass hei. Doran ass och eng Röhre, dat ass och eng Shine, mee dat ass ee Minigame, deen eventuell e bësse méi schwéier ass. Dowéinst man ech, hiewen ech mer deen fir elo zum Schluss op, parallel zu engem anere Minigame. Dat sinn zwee harte Nüsse, déi nach kommen. Also, Dir gesitt jo dee Vogel do, deen ass gëldeg. Goldene Vogel, wéi mer geléiert hunn, heescht eppes, an zwar... Hallo? Ah. Dat doten. Dat den einfach random eng Shine huet. A gëtt Sënn, I guess. Ech hunn net gesinn, wou déi gespawnt ass. Op, right? Ja. Elo hunn ëmmer ze vill rüber schwammen. Ja, an 100 Coins, déi haten mer eis jo scho gegönnt gehat. Op Pista Delfino. Ja, mir schon Mario déck séier ech Gefill. An do hanne wor och nach enker äh, Jet Nozzle fir déi Blue Coin, déi probably do hannendrun ass. Ech einfach zwee Shines bei all deene klengen Islands. Aber ech muss halt fir éischter hei hinner goen. Geet awer zackeg. Also wann alles gutt leeft, Timer hockt all Shines. An dann am nächste Part gëtt halt e Livestream, heescht dee wäert locker, dee wäert eng Zäitche goen. An do gi mer eis all Blue Coins sichen. Kann och sinn, datt de Livestream méi Deeler kritt. Muss kucken. An dann gi mer halt Bowser besiegen. An dann war et dat. Ech sinn ech ganz gespannt op alle Fall. So. Dat ass gemaach. Elo muss mer an déi Richtung, Richtung Pinna Park, also net direkt dohinner, mee halt mir tendéieren dohinner. Dir gesitt jo dohannen déi Palmen, dat ass dat wat elo eng Roll spille wäert. Zwar heihinner. Dat ass, dat wär mer ni opgefall, ech wosst net mol dann somehow dohinner kënnt, like, keng Ahnung. Ähm, ech mengen, ech brauch dofir eng aner Nozzle, actually. Gutt ze wëssen, well ech komm net sou dohinner. Ah, damn, ech hu geduecht, no dem Hechtsprung kann een nach Dings Flatt benotzen, mee du fäls einfach erof. Ech léieren ëmmer heirauser, actually. Ah, nee. Nee. Also ech huel mol un, ech brauch den. Hol, well, ja, wéi soll ech soss dohinner kommen? Ech weess et net. Vier. Ja. An da schwamme mer dohinner. Ah ja, do, do ass d'Röhre. Hei kann drop stoen. Nein, oh Mann. Nerveg. Lo awer, lo awer, lo awer, lo awer. Gutt. Ech weess net, ob dat de richtege Wee war, fir dohinner ze kommen, mee jo. Do erëm cool Musek, lauter Gras. An jo. So. Äh, das hier keine Tall Grass Minigame. Oh, wir brauchen halt lauter rout Münzen. Ich muss noch echt den Wann hei halt die Skyview huelt, dann ass pretty easy. Wann du esou spills, normal dat kind of schwéier ass. Nee, mir machen es so. Mir cheaten e bëssen. I mean, das Cheaten irgendwie net so. Net meng Schold. Ah, finally. Gëff mir e Red Coin. So. Ja, dat du se meng Petals, déi mech killen, ass mer net sécher. Aua. Einfach net eppes, ich mein net. Ja, ich muss opfer. Also ich weess net, ob déi Petals mech killen, ich wëll awer net testen irgendwie. Wetten, de Bird droppt eng Red Coin, wann ech déi ofbauen. Ah, hei ass hier nach eng. An do do sinn nach Petal. Nein, dat wollt ich net. So. Oh. Also ich hol mal un die kill me. Killt dat dumme Loch? Please don't kill me. Okay. Oh. Okay, ech hu mech hei halt net renseignéiert, wou d'Red Coins sinn, obviously, dat ass vläicht lo schon. Also, jo. Ich weess halt net, wéi ech déi killen. Oh. Hun ass gestunt. Hm. So, heen hei, vielleicht hilft hie mer. Hast du mal eng Option? Seit 38 Jahren suche ich den roten Vogel des Glücks. Ja, es ist ein langer, steiniger Weg. In letzter Zeit habe ich das Gefühl, dass ich ewig suche. Damn, Vogel, den ich instant fonnt hunn. Oh, nice. Ah. Oh. Dierf. Okay, lo nëmmen nach roter Vogel, I guess. Ech géif fir deen awer zwar méi héije Pit, well Nein. Das ist halt doch random Fire. Net dat de Vogel kinda egal ass. Dat ass ee random. Hm. Wo ist der Vogel? Hm. Nee, man schon keinen Bock die ganze Zeit einen Vogel am rund zu jagen. Also kann ich nicht tippen. Mann, was ist das da? Oh. So. Hier logisch schon müssen. Wéi vill Hits muss de nach tanken? Google? Ah. Finally. Cool. Déi Pit-Holes gesinn halt awer net aus, wéi wann déi dech rofgeheien, mee ech wëll och net testen. Du hast einfach kee Waasser, du bist einfach tot, mengen ech hei, wann du kee Waasser méi hues. Also, ja. Mega nice, dat ass och gemaach. Lo kommen déi zwee hart Nüsse. Dovun hu mer als éischt déi bësse manner harte Nuss, mengen ech. An mir mussen dofir op déi Lone Island, wou virdrun de Goldbird war. An do musse mer ähm, halt... Also mir brauche Yoshi. Hie wëll eng Banana. Déi kann en och kréien. Yoshis kënnen net am Waasser iwwerliewen, heescht mer musse per Boot dohinner goen, heescht dat ka bëssen daueren. Hm. Banane. Banana, Banana, wo falsch stellen. Also ech stinn nur op der enger Island ganz hanne fannen. Hm. Äh. Nee, Mann. Ah, nee, warte, hei kann ich schon dick die Früchte nach. Mir hunn awer schon 22 Minutten, mee wann déi, also déi sollen net nerveg sinn, mee ech ka jo cutte falls ech ze oft stierwen, wat probably geschéie wäert. Mee jo, sou. Lo muss mer halt nëmmen op déi Island dohanne kommen. Jo, déi dohannen. Ech weess net, äh, net déi dohannen, déi. Dat dote Boot kann eis halt dohinner brengen. Oder war dat doten? Jo, dach, normalerweis vun déi ganz ronderëm. Oder dat do souguer. Jo, ech muss hei waarde bis d'Boot hei kënnt. Nëmmen oppassen, datt de Yoshi mir net abkratzt. Ah, dat dauert halt bëssen. Also ech melle mech einfach erëm zréck, wann ech lo mam Boot do sinn. So, ech sinn halt lo hei am Boot um chillen. Also ech muss als éischt eng Boot do huelen, dat huet mech op déi Insel bruecht, oder muss ech dat hei Boot huelen? Dat geet vun ëmmer van där Insel bis op déi aner Insel. Ja, da gesitt, d'Boot ass net séier an ja, dauert halt. Mee ja, ech melle mech einfach erëm zréck, wann ech op der anerer Säit sinn. Kann e bëssen daueren, heescht ja. Ok, gutt ze wëssen, et gëtt en drëtt Boot. Dat hei mécht da einfach Demi-tour, heescht jo, ech muss kucken, ma Yoshi huet ze ënnerhalen. Ech muss lo nach op dat dote Boot fahren, heescht jo, voilà. Endlech. So. Lo, so. An dann rein da. Oh, rein da. Nach nëmmen déi do Levels sinn, also dat si jo éischter méi sou Minigames, dat sinn net sou no flood section ech hunn déi nach hei. Oh damn. Ja dat dat hei soll och irgendwie bësse gehatet ginn, mer gesinn da geschwënn firwat I guess. Oh Mann, an d'Leit déi haten net méi, dat ass jo wéi Colina Corona. Oh, wait a moment, dat ass bësse méi, uh. Wait, dat ass einfach sou Strömung, ech kann näischt maachen. Dat ass jo mega unfair. Oh mein Gott. Hei werd ich so ripsen einfach. Ich würde einfach Giga ripsen. Dat heescht, ech muss am Fong einfach nëmmen op den... Okay, okay. Jo. Ah, ech sinn och sou domm, Mann. Wat maan ech? En plus, firwat stierwen ech an dem Wa-, obwuel, wat well literally Poison dat bezeechnen. Mir gesäit awer kloer aus. Oder das Chlor. Okay, dat heescht, ech looss, ech looss mech einfach dogéint bumpen. Also, like, ech liicht bëssen puer Ticks sou. Hei kann ech bësse sou. Okay, am Fong. Gott sei Dank ass dat zimmlech kuerz, dat Minigame. Okay. Okay, mer loossen uns einfach bumpen. Ah, okay. Dee scheißt mir. Ja. Oh, warte, schon eng Idee, schon eng Idee. Oh, oh nee, Hölle. Ich komme nur in die Schein drin. Meh. Hm. Äh, no comment. Egal, ech hu jo nach 5 Liewen, respektiv souguer nach ee méi. Ech wollt actually op der Bunn äh, sprangen, well normalerweis hat ech 7 och meng ech sou kricht. An ech hat och sou gëschter sou eppes gelies. Ech so, ah, dat Minigame ass safe mega easy, mee like, na, I don't know. Ech mengen net, dat et sou easy ass. Oh, oh. Nicht gut. War ech war literally drop. Naja. Oh mein Gott. Ja, am Fong, das, also ich fand das easy mach en plus ist wirklich schon klein, muss halt hei nur ein bisschen puer Ticks river. Hei müsste, oh. Egal, egal, net schlëmm. Oh. Okay, egal, ech kréien dat gehandelt, das ist alles okay. oh Mann. Egal, ech hunn geschwënn. Also, I mean, ech krut et déi éischt Kéier bal hin. Also, zweet Kéier. Puer Ticks sou. Okay, net ze vill, soss kréien ech se erëm net. Hei géint bumpe loossen. Dann puer Ticks ze. Ah, du kanns halt null lafen, sou. Du kanns dech null positionen, well du einfach soss direkt roffäls. En plus, si wëllen, datt ech dono einfach sprange soll. Ech wëll einfach op dem Band do lafen, dann mir se sou sichen. Setz mech einfach zentral hinner. Okay, dat ass gutt, dat ass gutt. Nice. Muss halt och nach kucken, fir d'Coins einfach ze kréien. Warte, dee ginn ech mal lo sichen. So, den hunn ech mer verdéngt. Okay, den hunn ech mir net verdéngt. Ah, wat soll ech... Oh. Ech lafe net mol dohinner. Ech literally dës Ding an eng aner Richtung gedréint, Mann. Ech wërt hei Game Over goen, da muss ech de ganze Schäiss nach. I guess. Ech drécken de Stick an déi komplett aner Richtung. Hie leeft einfach no vir. Like. Do wäert, wann ech lo dout sinn. Ganz kritesch. Ech wäert dann einfach cutten, bis ech halt rëm hei sinn, well dat wëll ech kengem undinn. Oh oh. Ass wierklech net lecker. Gëff mer dat. Okay, nice. Okay, nice. Nee, am Fong, ech gi mer déi duerch Cheater Mode sichen. Oh. Kann ech mech no hannen drécken? Oh. Oh, da ist d'Strömung keine fäerdeg. Oh mein Gott, dat geet jo ënner. Oder ass et nëmmen Schattéierung? Ech weess et net. Egal, mar laf lo. Lalala. Mario, ma bitt. Hël däi Fouss rëm. Ah, Mann. So. Easy beim letzte Liewen. Also lo halt net méi letzt Liewen, mee. Mécht de Seitwärtssprung an Death man. An du kann och einfach d'Röhre huelen, wann een Rage Quit maache wëll. Okay. Awer I mean, wann s du nëmmen un d'Coins rukënns, normal, soss bass de kind of gesoftlocked, da verléiers de op d'mannst kee Liewen. Hm, dat ergëtt Sënn. Sou, elo kënnt d'Banger Minigame fir all déi, déi Sunshine kennen. Déi waarden schonn éiweg do drobber. Déi waarde scho säit 50 Joer do drop. Bestëmmt. An zwar dat, wat do bei der Mënz ass. Ech hunn d'Mënz agesammelt, ech hunn net gesinn, datt do actually eppes war. Also, mir ginn hei. Mir ginn hei hin. Hä? An zwar dat doten. Eise Banger Pachinko Minigame. Den absolute Knüller. Ich weiß nicht, wie es funktioniert. Ich schon Angst. So, ich verstehe. Okay, ich darf mal ënnerem raus. An dann därf man enker probéieren, right? Okay. Scheint sollen hei och oft stierwen, mee like, wat fir eng hunn ech bis elo déi? Ech meng hei ass einfach eng Saach vun et dauert, well like du kanns jo net stierwen, ausser halt du stells dech blöd un. Ah d'Saach ass halt du gëss halt wierklech fett katapultéiert. Ech ka literally net zréck goe grad, hä? Ah wann s de ganz ënnen faals, jo da bass de tot. Dat ass dat wat d'Leit offuckt, I guess. Mee ech gi literally eriwwer gepusht. Ech verstinn net wat ech hei maache soll. Oh mäi Gott, fal doran Mario. Do verstinn ech wat se mengen, well ech hunn like kann anscheinend Wall Jump. Oh. Mee ech ginn literally eriwwer gepusht. Ech verstinn dat net. Oh, ech sinn dout. Oder? Sinn ech dat? Jo. Nee, dach, nee. Ech darf einfach floaten. Ech mengen, et war verbuggt, well Mario huet grad dauernd de Sound gemaach. Op d'mannst ass net schwéier en Pachinko-Minigame ranzeko. Uh. Ech mengen, dat sollt net sou. Oder ass et nach, ass dat eng kinda Strat dann hei Walljumpe kann? Halt ech un. Oh, egal, fein. Okay, ech mengen Walljump ass bësse méi angenehm, well beim anere gouf ech halt wierklech riwwer gepullt, obwuel ech like jo dat net gemaach hunn. Mario, Walljump, Ah, das ist dumm, dass ich net unhale kann. Kucken, du gouf och vum riwwer gepusht. 5. Mm, okay, ënne riets feelt eis nach. Ich gif soen als nächst oh fuck, dat wollt ich net. Egal, gut, alles gut. Well du hast halt so vill méi Control a mengen Aen. Oh. Oh, dee wollt ech net. Ich mein, dës Kéier muss mer eis ganz riwwer pushe loossen, well mer brauchen dee riets ëmmer hin. Oder mer ginn eis déi sichen am Fong. Okay, elo nëmmen nach déi riets. Dat misst easy sinn, well mer gi souwisou riwwer gepusht. So. Nëmmen nach déi riets also. Nee, nee, warte, ich will actually das können normal raufsprangen. Hallo. Awer wat ech gi léiwer hei an ech gi léiwer bei oh mein Gott. Ech gi léiwer esou amplaz ze stierwen. Gefält dat Game ass sou verbuggt. Also like passéiere Saachen déi sollten net passéieren. So. Well nëmmen nach deen dee slightly och ënnendrënner ass. Ah, kann ich halt net sou un den Drock kommen, ich mengen net. Okay. Ich kann gar nicht verstehen, net wat d'Leit lo sou schlëmm dorunner fannen. Ech verstinn et net. Sinn ech ze gutt? Ech mengen net. Well heiansdo war wierklech Leit, déi dat sou fett gehatet hunn, sou, mee. Och Sandbird an sou, like. Oder ass et fir d'Shines ze kréien, wat d'Leit offuckt? Ech weess et net. Aua. Ech mengen, ech man och erëm d'Wall Jump Strat, dat kënnt mer e bësse méi einfach vir. So, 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 na, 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 na. So, dann nach voran. Hä? Ech verstehe wirklich de Problem vun de Leit net. Also et gouf ëmmer, ech hunn iwwer Sunchild vill héieren, wann der wat halt dovunner, vum Sandbird, vun de Lily Pads, wat mer virdrun och gemaach hunn, Mee also dat sinn nerveg Saachen, mee et ass net wéi wann dat zu Kappzerbriechen ass sou like sou Saache wéi jo naja mat null Liewen hu mer net gepackt. Ech meng ech gi mer enker Liewe sichen duerno. Ähm, mä jo dann mir hunn all Shines ausser d'Bowser Shine an d'Blue Coin Shines, déi 24 sinn, mat Bowser 25, dat ginn der 120 an dat sinn all déi mer brauchen. Jo, Blue Coins feelen der zimmlech vill. Like, wéivill hu mer der elo? 140. Et feelen der genau 100 nach. Mee jo, ech hunn och net geziilt duerno gesuergt an heiansdo sinn se wierklech dreckeg verstoppt dowéinster. Mee dat kréie mer hin. Heescht dat kënnt an engem Livestream. Ech géif soen, datt deen annoncéiert gëtt. Mee souwisou, deen heite Part ass zimmlech wäit am Viraus opgeholl. Deen heite Part misst géint Mëtt Februar rauskommen. Heescht de Livestream ass sou géint Enn Februar géif ech soen. Mee jo, dat gesi mer nach alles. Ok, dann merci fir d'Nokucken. Sou, nächst Kéier geet un d'Blue Coins an da geet schonn u Bowser an dann war et dat. Ech hoffen der sidd all dobäi an kuckt wéi mer halt all de Rest siche ginn an jo dann merci an ciao.